Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bun furu Sranan sma e kragi tak' fa Sranan e ando so, fa Sranan e begi so. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi hori wan nyunsuman kon makandra pe a taki na psa 20 milyun dala un harka inisei fu di un e stinga nanga tra kondre. Un sa kobroiki a moni disi bun, ministri Albert Ramdin taki munde di psa a tapu wan nyunsuman kon makandra. So a no begi un e go begi, ministri taki, ma den kado, den moni di un e kisi na a fundasi fu wroko stinga nanga tra kondre. Di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na ini Amerkan kondre, a taki nanga wan grupu bisnisman di ben firifiri luku san kan nanga san no kan na ini Sranan. Now den poti san na tafra pe den wani taki presidenti luku fa a didon nanga a tori disi. A orga disi na North American Investors Group. Den wani du bisnis, te un e taki abra nyantori, meki meubel, sturu nanga tafra nanga den sortu sani dati, prangrontori, bai seri osotori, nanga meki pasi broki nanga ala den sortu tori dati. Difrenti Sneisi orga poti bromki na monumenti ini wi mma foto Paramaribo nanga na ini Nyun Amsterdam fu di un e memre 170 yari taki den de na ini Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi owktu poti wan bromki na a monumenti na a Vriendschapsplein na Latchmanstrati. Na ini Nes dan bun bigi a dei disi psa nanga ala opo-opo, sekiseki nanga ala sani di ben mu de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.